زدتك صبا لرسول الله محبا بروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة زدتك صبا لرسول الله محبا بروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك. Sama-sama ibu-ibu dan bapak-bapak semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, setelah ini saya akan nyanyi lagi, tapi kita dengarkan dulu pembacaan pemenang MTQ pada hari ini. Terima kasih. Boleh berikan tepuk tangan yang paling meriah untuk Fao.